Croeso I Galwch Acw, y gyfres ble mae 3 dysgwr yn coginio pryd 3 chwrs i'w gilydd ag I minnau. Y dysgwyr y tro yma ydy Leo Garcia, sy'n ffisegydd meddygol, y medical physicist, Hywel Byfton, sy'n ddatblygydd meddalwedd, y software developer I gwmni ym Mryste, a Joella Price, sy'n nyrs gofal dwys, intensive care nurse. Ac mi fydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw I siarad am y fwydlen, the menu, I siopa am fwyd, 2 fangol mawr. ac I baratoi a choginio'r pryd I gyd yn Gymraeg. Dyn ni'n arbrofi. Arbrofi? Don't care. No, well, apart from that. Croeso i'r rhaglen ola yn y gyfres yma o Galwch Acw. Welcome to the last programme in this current series of Galwch Acw. Rwan ta, mae Joella Price yn byw tu cefn I mi, reit yng nghanol dinas Caerdydd. A hi ydy'r olaf o'r 3 dysgwr I baratoi bwyd ar ein cyfar ni. A dyma hi I sôn ychydig amdani hi hun. Shwmai, Joella dwi. Ces I fy ngeni yn Pen y Bont ar Ogwr. A fy magu am Mor Talbot. Nawr dwi'n byw yng Nghaerdydd. Dwi'n gweithio yn y uned gofal dwys, which is the intensive care unit. Fel arfer, os oes cyfle dy fi, dwi'n hoffi siarad Cymraeg gyda'r cleifion, os maen nhw'n gallu. Nawr dwi'n byw yng Nghaerdydd, fy hoff prifddinas yn Brydain, dwi'n meddwl. Dwi'n byw yn Altaluso, yn y canol, ar y 19 fed llawr, so dwi'n gallu weld popeth mas o'r ffenest, so hyfryd yma, dwi'n hoffi byw yma. Mae gen I diddordeb mewn llawer o pethau, so ninjutsu, dawnsio salsa, gwneud yoga, gweithio mas yn y gampa. Mae'n bwysig I fi I cadw'n heini, yn enwedig achos dwi'n gweithio fel nyrs. O'n i'n dysgu bach o Gymraeg yn yr ysgol, fel pawb, ond o'n i'n bach yn drwg yn y dosbarth. O'n i'n merch drwg. So, ar ôl ysgol, o'n i'n meddwl, mae rhaid I mi dechrau dysgu. Dwi ar y cwrs uwch 1 nawr, ers y llynedd, mis Medi, yn dyna'r fy cwrs cyntaf, go iawn. So, mae'n teimlo'n well gyda'r Gymraeg ar ôl wneud y cwrs, I fod yn onest. Dwi'n dwlu ar coginio. Dwi'n hoffi coginio popeth. Bwyd Cymraeg, bwyd o India, bwyd o Sbaen. Dwi'n Llysieurig. Mae rhaid I mi coginio, yn aml. So mae rhaid I mi experiment tipyn bach gyda'r bwyd. Dwi wedi clywed am Ioan Talfryn o'r flaen. Oedd e'n dysgu yn y sioe Caredidiaeth. O'n i'n gwylio y llynedd. So dwi'n edrych ymlaen I cwrdd o fe, achos mae'n tiwtor da iawn. Wel, beth dwi'n gweld ar y teledu o leiaf. Ac mae Ioan wedi cyrraedd I edrych ar y fwydlen. Gobeithio nad oes ofn uchder, fear of heights arno fo. Joella, mae gen ti dipyn o olygfa fan hyn yn y fflat. Llawr 19. 19, ti'n uchel iawn. Lan yn uwchben Caerdydd. Dwi'n gallu gweld popeth dros Caerdydd. Ie, gwych, da iawn. Wel, nawr te, mae'r fwydlen gyda ti fan hyn, ia? Ac wyt ti yn mynd I wneud cyfuniad o bethau I ddechrau, ni bod fan hyn, ti'n mynd I wneud rhywbeth o Sbaen. Ie. Beth ti'n mynd I wneud I ddechrau? Wel, bydd y cwrs cyntaf, y tortilla o Sbaen, neu Spanish omelette, gyda salad bach. Just rhywbeth bach I ddechrau. A gyda, wrth gwrs, gyda tortilla
Espaniola, felly mae o'n wahanol i Mexicanaidd, mae o'n hollol wahanol. Ac yn yr omlet mae... Tatws. Tatws. Garlleg. Ie. Ac llawer o olew. Ac wedyn fel prif gwrs, ti'n mynd i neidio i ran arall o Ewrop. Ie. Ie, ti'n mynd yn bell o Sbaen, ti'n mynd draw i... Dwyrain Ewrop. Dwyrain Ewrop, ie. Felly, a beth ti'n mynd i wneud yn fanna? Gwlash. Ti eriod wedi cael e o'r blaen? Dwi'n meddwl flynydde yn ôl, do. Falle ddim o dan yr enw gwlash, achos mae e fel cawl, dwi'n meddwl bod nifer o wledydd... Ie, gyda tomatos. Tomatos o paprika, bydde felly. Ie, bach mor spicy. Ie. Speisled. Ie, speisled, achos mae gennym fi ffrindiau o ddwyrain Ewrop. O, ie. Mae'n llawer o'r bwyd yn eitha tebyg. Ie. Felly, Mae fy teulu yn dod o Dwyrain Ewrop. Dy deulu di? O, ie. Dwi'n cwarter Serbian. O, i ti? Reit, iawn, felly. Ie. So, ie, ond dwi'n mynd i coginio ond bydd e'n gwlash llysieuol. Gwlash, reit, iawn, gwlash llysieuol. Felly, beth sy'n mynd i mewn iddo fe? Tatws, moron, celery, madarch, tomatos, ac hefyd dumplings gyda cennin syfu. Reit, a cennin syfu, dwi'n gwybod bod pobl gartre ddim yn gwybod beth yw cennin syfu. Beth yw cennin syfu? Chives. Chives, dyna ni. A wedyn, i orffen, fel pwdin. Wyt ti'n dweud pwdin neu wedins? Wedins? Dwi'n dweud wedins. Wedins? Wedins. Fel yn Saesneg, I'm gonna have afters. Dwi erioed wedi dweud puddings o'r blaen. Yn Saesneg neu Cymraeg. Dwi'n dweud gyda fy neulu yn Saesneg afters. So yn Gymraeg, wedins. Mae'n posh iawn yn Port Talbot. Felly, os chi'n cael afters, na. Oedden ni'n dod tipyn bach bellach lawr y lôn. Na, mae puddings yn posh iawn. Puddin. Puddin, ie. Felly puddin oedden ni'n cael. Oedden ti'n cael afters, ie. Wedins. Na, felly dwi ddim erioed wedi dweud hynny. Na, beth sydd i puddin neu wedins? Wedins, oce. Ti eisiau'n farmor. Ie, ti eisiau gyda siocled, coffi, menyn cnau mwnci. Reit, iawn, felly barod i fynd? Dwi'n barod. Reit, bant ni, felly. Oce. Ac i ffwrdd â nhw wedyn i'r archfarchnad leol i nôl y cynhwysion. Reit, dyma ni tatws. Tatws. Ia, pa... A mae rhaid i mi berwi nhw. O, felly, ti ddim eisiau tatws mawr? Na. Oce. Beth am... Beth yn y canol. Ti eisiau... Rhain, beth i rhain? Rhain nhw. Brenin Iorwerth. Brenin... Rai, tatws, iawn? Iawn. Os ti'n cael un... Iawn. Beth ti'n galw hynny? One potato. Dwi'n gwybod lluosog. Ie, lluosog tatws. Un Tatw. daten. Daten, oce. Stick N ar y diwedd. Oce. Un daten. Oce. Os ti'n cael moron, beth ydi one carrot? Moronen. Moronen. Ie. Os ti'n cael panas, un, ydi one parsnip. Panasen. Panasen. Stick N ar y diwedd. Ie. Faint ti isio? Mwy na hynny, dwi'n meddwl. Mwy na hynny, ia? Ie. Oce. Dwedi bryd. Oce. Nawr, dyn ni'n dod at llyseien yma. Oedd gen ti hen air Cymraeg posh does neb yn ei ddefnyddio, sef yr helogan yma. Ond beth yw'r gair normal, sef... Celery. Celery, ie. Gyda S. Ie, gyda S, celery. Reit, dyma ni ar y chwith fan hyn. A be fyddi ti'n alw hwn? Fi? Ie. Llaeth. Llaeth, oce. Ac yn y gogledd? Llefrith. Llefrith. Ond un peth yn y de, right, maen nhw'n dweud llath. Ie. Ti wedi clywed llath, ie? Ie. Felly mae'r sŵn ai yn mynd yn a hier. Fel llaeth yn mynd yn llath. Bydd am traeth. Trath. Traed yn mynd yn... Feet, ie. Ti'n dweud ddim traed, ond... Trad. Trad. A Cymraeg?
Cymraeg. Cymraeg, Mae siarad? dibynnu ar par ardal ti'n Dwi'n dod o. Ie. Yn y gorllewin yn arbennig, Ie. fel llath, trath, trad, siarad Cymraeg. Dwi ti eisiau? Dwi eisiau 2 pint. 2 beint, ie? Bydd hynny'n digon. Am y te hefyd. O ie, so at beth ma hwnna? Beth ti'n mynd i wneud efo hwnna? Dwi'n mynd i defnyddio yn y t-shirt. O, reit. Nesa ar y rhestr oedd siwet llysieuol, vegetarian siwet. Reit, so beth dyn ni eisiau nawr? Siwet llysieuol. Siwet llysieuol? Ie. Wel, dwi ddim yn gwybod lle mae o, wyt ti? Na. Oce, wel. Ti eisiau gofyn i'r person yma? Ie, pam lai. Sori, esgysodwch fi. Ie, Oes siwet llysieuol yma? Oes, chi eisiau dangos chi? O ie, sgwrs yma. Diolch. Na, mae'n oce. Iawn? Iawn. O, grêt. Dyma chi. Beth chi'n coginio gyda fe? Goulash. O, waw. Ie. Ti erioed wedi cael goulash? Na, mae'n syniad neis. Ie, mae'n y bwyd o'r dwyrain Ewrop. Ie. So, Yw just inbox chi eisiau? Ie, da ni'n iawn. Diolch yn fawr. Chi eisiau help gyda? Wyt ti'n meddwl rhywbeth arall? Neu ti'n iawn? Na, yn iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ac yna draw i'r deli. Sut mae'n y Gymraeg di, Benji? Ruff! Iawn, blawd codi. Ie, blawd cod. At beth ma hwnna? Ar gyfer Y t-shirt. O, reit, iawn. Y t-shirt ac dumplings hefyd yn y goulash. O, iawn. Ie, just tipyn bach yn y goulash. Iawn. Wedyn, mae rhaid i mi brynu siocled am y t-shirt, ddim am y goulash. Mae rhaid i mi brynu 170 gram o menyn cwnau monkey. Right, mae dy fi menyn cnau mwncyn y gegin. Okay. Na mae 180 gram fan hyn i ti. Okay, ie, dim problem. So mae chydig bach sbarion. Ie, ie. Okay. Okay. A gai ofyn, dwi'n mynd i coginio goulash. Right. Beth yw'r gwin sy'n well i fynd gyda'r bwyd? Tasyn ni'n bita goulash i'n llysieuol neu'n cig. Llysieuol. Fasyn ni'n mynd am wyn coch, Okay. ond rhywbeth falle ychydig yn ysgafn Okay. am fod goulash oherwydd y paprika. Okay. Mae'n fwyd trwm. 27 pint a 47 ceiniog. Diolch yn fawr. Mae'r na i 12 pint a 53 ti. Ti'n oce fan'na? Diolch yn fawr. Wedi cael popeth. Wedi setlo. Ie, diolch yn fawr. Barod i goginio. Barod i goginio. A dyna ni am y rhan gynta. Ar ôl yr egwyl, mi fyddwn ni yn ymuno efo Joella a Ioan yn y gegin. Felly dwch yn ôl ato ni.